Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou konn bien azordi, kiksoz ki pe fer aktialite pou lemoman dan antie lemond apre COVID-19, se Masjid Aqsa dan Zerizalem. Kan nou poz enn kestion, ki ete Masjid Aqsa? E kifer bann Palestinien pe sakrifie zot lavi pou protez sa masjid la? Li inportan pou nou konn sa. Kan nou konn so repons, lerla nou pou al trouve kifer sa bann Palestinien la pe fer tou pou tou pou sovgard, pou protez sa Masjid Aqsa la. Donk, nou vinn direkteman lor fazilat, lor exselans de Masjid Aqsa. Pou nou konn valer Masjid Aqsa, e anmemtan, lerla nou pou al kone kifer sa bann Palestinien la pe fer tou pou protez sa masjid la. Donk, premie rezon, kifer bann la pe protez sa masjid la, se premie kibla pou Lislam, se premie kibla pou Lislam e lakominote mizilmann an antie. Deziem rezon, se trwaziem masjid pli sakre. Se trwaziem masjid pli sakre e respektab apre Kaaba e Masjid Nabawi. Sa se deziem rezon. Masjid pli sakre. Dan trwaziem pozision, masjid pli sakre e respektab apre Kaaba e Masjid Nabawi. Trwaziem rezon, se sel masjid, se sel masjid ki finn reini tou bann profet, tou bann profet ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn anvway lor later pou propaz Lislam. Se sel masjid ki finn reini tou bann profet dan li, ki Allah Ta'ala finn anvway lor later pou propaz Lislam. Katriem rezon, se sel masjid ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer imamat, finn fer imamat tou sa bann profet la, finn fer imamat tou sa bann profet la, e sa bann profet la finn fer namaz deryer nou Profet sallallahu alayhi wa sallam kom musalli. Donk, alhamdulillah, kouma mo finn explike, katriem rezon, se sel masjid ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer imamat tou sa bann profet la. Sinkiem rezon, se sel masjid, oubien nou kapav dir se enn masjid koumsa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn fer mansion dan Koran Majid, Furqan Hamid, Soura Bani Israil, savedir 17em soura, premie verse. Kot Allah Subhanahu wa Ta'ala dir koumsa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Masjid Aqsa, Masjid Aqsa, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn beni so alantour. Savedir Allah Subhanahu wa Ta'ala finn gard barkat toutotour Masjid Aqsa. Lot rezon, siziem rezon ankor, se sel masjid, se sel masjid an term rekonpans, an term sawab, an term rekonpans, an term sawab, li lor trwaziem pozision li lor trwaziem pozision apre Kaaba e Masjid Nabawi. Apre Kaaba e Masjid Nabawi, kan enn mizilman priye ladan, kan enn mizilman li ena namaz ladan. Le premie pozision se Kaaba, deziem pozision se Masjid Nabawi e trwaziem pozision se Masjid Aqsa. Vwala, sa se bann rezon prinsipal ki mo finn met devan zot pou montre fazilat, pou montre exselans de sa masjid la, e kifer sa bann frer palestinien la pe fer tou pou tou pou protez sa masjid la, ziska zot pe sakrifie zot lavi osi. Listwar rekonet, bann frer e ser an Islam. Listwar rekonet. Ou bizin konn listwar. Kan bann Zwif finn gagn pouse dan tou kwin Lerop, kan bann Zwif finn gagn pouse dan tou kwin lemond, dan tou kwin Lerop, kisannla finn donn zot refiz? Kisannla finn donn zot plas? Se sa bann Palestinien la. Se sa bann Palestinien la. E sa bann Zwif la pa ti ena nanye zot. Ziska ena pa ti ena linz kouma bizin lor zot. Ena pa ti ena soulie, pena lakaz, pena manze, pena bwar. Me zordi, zot target mizilman. Kisannla inn fer tou pou zot? Kisannla finn protez zot, finn donn zot tou sa bann bezwin la? Se bann Palestinien, se bann mizilman. Vwala Islam. Vwala Islam, kan lezot finn rezet ou, kisannla finn donn ou refiz? Se mizilman. E samem bote Lislam sa. Samem bote Lislam la. E Lislam finn fer tou. E azordi ki ou fer an retour, lokater mem rod deklar propriyeter. Donk, Masjid Aqsa. Donk, Palestinn, Palestinn, bann Palestinien, kan nou get bien, sa pei, e anmemtan sa masjid la, li pou kisannla? Se pou bann mizilman. Se pou bann Palestinien. E azordi bann Zwif pe deklar koumadir li pou zot. Donk, bann frer e ser an Islam, kan nou pe konn tou sa la, nou, nou pe asiz dan nou lakaz, atraver nou bann portab, nou pe aprann, nou pe trouv tou sa bann zimaz la. Ki kalite, ki kalite taklif, ki kalite taklif sa bann opreser la pe donn sa bann mizilman la, ki kalite dominasion zot pe fer lor sa bann frer, bann ser mizilman la. Li pa fasil. Li pa fasil. Kan nou get tou sa bann zimaz la, kan nou vreman, nou sinser, kan nou kone vreman nou bann frer e ser kouma pe soufer, sa leker la plore. Sa leker la plore kan nou get sa bann zimaz la. Ena pe perdi lavi, ena pe vinn andikap, ena pe blese extrememan grav. Zot pe perdi tou. Zot pe pini bann zanfan. Bann madam, bann mama, bann frer. E la ki nou bizin fer? Ki nou devwar, nou dan lakaz? Sa ki inportan. Nou, kan nou pe trouv nou bann frer, nou bann ser, nou bann mama, nou bann zanfan pe soufer laba, nou devwar se enn sel kiksoz. Mo fer enn apel avek tou bann frer e ser dan Moris e ayer osi. Seki nou bizin fer, se lev lame dimann drwa. Lev lame dimann drwa. Dan drwa ena boukou takat, dan drwa ena boukou lafors. Rapel bien, 17em de Ramadan Sharif, kan finn ena batay de Badr, dan mwa de Ramadan, finn ena batay de Badr. Lavey dan lanwit, toutlong lanwit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa finn dormi. Li finn priye so Rab, li finn rapel so Rab, li finn dimann dwa avek so Rab, Ya Allah, protez Lislam e protez sa bann mizilman la. Li finn res dimann dwa. protez Lislam, protez sa bann mizilman la. E finalman, nou finn trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway so led atraver bann anz, kot alhamdulillah, bann anz finn led Lislam e zot finn ed mizilman, finn detrir bann lennmi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fini montre nou ki nou bizin fer. Kan nou pe asiz dan nou lakaz, pli gran lafors ki nou ena, se dwa. Pou mwa, personelman, mo fer enn reket avek tou bann frer, tou bann ser, ena kat dwa ki mo panse li inportan pou nou dimande. Li inportan pou nou dimande. Premie kiksoz ki nou bizin dimande, O Allah, O Allah, ini tou bann pei mizilman. Ini tou bann pei mizilman. Dezieman, seki nou bizin dimande dan nou dwa, O Allah, donn hidayat, donn gidans tou sa bann sef deta la, pou zot pran bann aksion pli vit posib. E trwaziem kiksoz ki inportan, bann frer e ser an Islam, se nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez tou sa bann Palestinien la ki pe lager pou sa masjid la. Fer zot hifazat. E katriem kiksoz ki nou bizin dimande dan nou dwa, O Allah, O Allah, desann pinision, desann ou pinision lor sa bann opreser la, lor sa bann zalim la. Donk, bann frer e ser an Islam, nou bizin rapel sa kat kiksoz la dan nou dwa. Nou dimann dwa apre sak namaz faraz. Nou dimann dwa apre, kan nou pe fer tahajjud, apre namaz salatul tahajjud, nou dimann dwa. Nou dimann dwa apre ki nou fer tilawat Koran Majid, Furqan Hamid. Nou dimann dwa a sak wazifa ki nou fer, sak tasbih ki nou fer. E anmemtan, kouma nou konn bien, Eid deryer laport, Allah subhanahu wa ta'ala, zour Eid, kan ou lev lame dan ijtima dimann dwa, li pa rezet ou dwa. Donk, profite, nou dimann dwa apre namaz salatul Eid al-Fitr. Nou dimann dwa fer an ijtima. Nou dimann dwa an ijtima. Nou dimann dwa fer bann zanfan vinn ansam, fer bann vie dimoun osi vinn ansam. Allah Taala napa rezet dwa bann vie dimoun. Allah Taala napa rezet dwa bann zanfan. Nou gounehgar pa kone ki ena, ki pena. Lakoz samem mo pe dir, reyni bann zanfan, reyni bann vie dimoun osi ansam. Nou lev lame, nou dimann dwa avek Allah Subhanahu wa Taala ansam, pou ki, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Taala fer hifazat sa bann mizilman la ki pe lager pou sa masjid la. Protez sa bann zanfan la, protez sa bann mama la, protez sa bann ser la, protez sa bann frer la. E alhamdulillah, ouver lizie tou sa bann pei mizilman la, pou ki nou tou donn ansam, nou fer enn sel lafors, nou met presion lor sa bann Izraelien la, pou ki, alhamdulillah, pli vit posib, zot sorti laba e liber Masjid Aqsa. Allah Subhanahu wa Taala fer koboul, e dwa ki nou dimande, Allah Taala fer koboul e aksepte. Allah Taala donn tofik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.